le bokko bo. Asa khai mani kisa ha se so muja khai sini. O baba dukan ta ro mana sa si. Khai cha ma ya labar bo kai ro jala ha bono bo rai cha ma ya. Khele khai mani si khele naya to tong khamu. Ang kong khaya, ong khaya mui tong sa si. Tong ma ya, ong kha muchuk lang mani. Ta khe ano ro thung poja. Aswkni. Labar ra thani bo ang ha. Dukan mal kwrwi yo bo thang nai thai bo ang ha. Basa ya khukum khukum bwswlwi. Kasuk rok rok ni kothok khe. Basa ya khuna ko tak sa si. Butrai! Basa ya kho de. Basa di dai te. Kwrwi kha nang tini. Nwng bai malai khe khachu, khapang khaswrang thango. Nini bagwi ang thwiwi mano, khatang sai nono. Jadu nono nasingma, salbwswk tongna, nini lamano. Butrai basa ya khude tumo, tumo ti pot kun tongo no nuya de tumo ha, basa tiko. Sele poko po, kasuga ta mai bo akui tong hana ko. Dai ti basa de. O, lama rok kwrang jaya kho. Hai thuwa sawa se. Rang mal nai jaya kho. Somoi rok. Basa ya kho de, nok sibai rok phai dai ti basa de. Hai. Tamo turung pai tongma li bari. Ko tong sana ko khai thang di. Basa maya kho de Butrai. Twma bo, twma bo, twma bo thukrai chakrai se kwrwi kha hai. Bwswk kor khe nwng nuya de ha, di bo tuk tongma nuya tongmo. O, labar bo phara jaya. Labar bo raya, dukan bo thangma ya. Nwng pa khaima na ble. Nuya de nokla phat tongma. Nwng le khaimya de tongmo, ang simi de je pa ano mang de ber sinai song lang tongmo. Nwng le khai ya. Labar pherjanai. Ang rabar pherewani hide, nini o chamri kaphai tmo. Okai thangsi thani khaimaliya hwnkhe. Nini o samung khaio de ang sa chamri le kapha. Hwnkhe nono ano hai magna charon de hakhe bwsai na tma. Hai jer pho kutuk sa kutuk sa. Daiti phoran thung paroi, daiti. Hai. Dokan thanda hai khe. O khuis tong hana ko ba, roi sronai ho, nok sibai pak khe. Dole nang nai le. Role de ha. Ma sai kolok ma khe, o khui bas tong hana ko. Yak lai rw, yak lai rw, kok khna ya, kok khna ya. Hai, o, thumani. Ima kahama, nuk tongma tak sari tir tanai tongma hai. Ma kasuk nai ha, bukha bwswlwi no. Ronai ha, wngkha di. Sele poko po, basa ma khe 9ta 10ta. Nwng sa khe khai ma ya khlaiwi, thung para ang kwrwi khe tei uansugwi raijono sa rok khai. Obo tare hai, tipo kwplwng ma kwplwng khe basa nai. Sa bai khe pakit, wngkhai thangnai. Hwnkhe kwrwi nai ko ta. Phaigra nogo tini no. Kepek laha bole phai nai jadi no. Ang le ani nogo sigi ba tani phai le khana wnglang bo. Hakhe bo kok sa tei tong tei kho lachi rwngya. Kodi. Ang sita agok thang phinai kho. Biyang thang kha sidu bwrwi. Khna kha dei. O ang thang lang dogan. O rubber rok lai rw di. Ano, ano, hwnwi lang thani ade. Kwmwi ta aro khai tong bo. O, phokchwrai de. Aswk di. O, tiri sap khai tong ka. Ni aphuru imang nukmani. Rubber tola si. O, biyang bwrwi bisi jwsani saji bwrwi ta bo. A thalwi rok tukrwi charjago khe bono hisab khai tongmani ka. Masa laya do imang rok ba hai jekba swnamnai. Ani bono bai rok khe guti phaina rwi nai tong ka ani. Omo hinkhe nini recharge de tong kok sarogra de ano. Si sikla phok ta u jomole u chwla le sabrwng hai mang te lang kha. O hore somoi bwrwi sikla bai phone kok se balance dai se samai off tani. Somoyo khe kwmwi do, somoyo khe mathulo kwchak se si thaipung ma rwju. Abo to bo nwng tiro hai wng tongo ta bo. Ore. Ole, nadi, nadi. Recharge bo damaliya. Je phapro phani rok ba, u hai singna ko. Sakla, nini amo de nok tong? Oh. Sarogra le, nini ama ba. Nini ama phai khe sadi oro call khai di hindo. Doa ko. Kumui. Salai be ha. Chwla phok ta rom tro. Akon kumui thangra doi tongo. Dori, dori, akon. Dati. Ba, biyani bwrwi kaham bo aswk borokni gusti o se da aswk bwrwi kaham tong tongo. Call khai ang si line ma rwgwrw nai. Call hajak do. Borok bo yei call hajak di. Hello. Hello. Ni sadi? Tamo khai tongbo? Aswk tongo. Borok. O, tei singo call khai mani ka. O, nini jaiti rok wngna ka. Number save khai jeng to basi. Nang biyani ba? Kingo yani. Nang de? Ang de? Ang o Seswan se. Borok pore tong. Hai, khaini ha ka sinilayani sinilaimani ba chaya de ba. Borok pore tong no. Saint Paul o. Nang de? Ang pore bai pai ho, engineer khai tongo tabo. Engineering course part time khai tongo ta. Hingke nini bumung le tamo hojak bo? Tani lasi ba aswk. Tani lasi ma nang ba. Tamo bumung bo? Khumja. Khumja. Nini le? Ani de. Ani de. Hello, khwnaya de? Nini no. Oh, ani omo si, duma hori si. Khwnathok hamle. Hai khwnathokya, nang pha khwnathokjak na ka. O su su si bumung phar kalang thang hwnkhe ba, hai kro khe. Nwng tak single de? Ha? Single de? Ha? Nwng le? Oh. Ang bo single no hai, is maliya hinkhe ba. Koi hajaknai rok se kwrwi kha hinkhe ano le. Oh, hai ba, tini hai sakra ha. Kwbwi se. Hinkhe ang nono kaisa kok swngkhe nwng chajakya de wngna? Swngdi ko. Ang bai wnglai sini ko. Ha? Ang bai wnglai sino. Ha, tiya. Tongma ba? Sostika. Lai bo waisa se phaiwi. Nuk lai ni bile bo ba. Tani nuk lai ya khana nuk lai ni bile. Hai. Nwng twma ba chajakya de twma tei alka rok de tong sadi kubui no nwng. Haya, haba, kunu ya, hingke ba hai. Tam ba sanda. Nwng nini para tin gori hin sakamo? Tin gori ebe Seswa le bwswk hachal bo. Khwna Seswa baja phaidi hinkhe. Mama le ni ko. Abo no roni song khamaya khanai ka. Hingke nwng hostel de tong? Bara de tong, Agartala o le. Bara tong. Hingke ang Agartala phai bro ko ma le ni ta. Ang le. Le, ta hapa nogo ta le. Tabok nogo porikha paile ha. Oh. Hingke tamo chajakya de twma. Zero sanai. Tamo zero sanai ro. O, de wansokgra tenai twma. Hapa ma wansoknai bile. Waisa si, waisa si bwkha o khili sosok twi khe ma swknai do. Aphuru rok tei mwtai hajakmung rok tei manya. Saro hinkhe ang call khai sina. Nwng de khaina? Ang ba somoi ma khe khainai, nwng pha khaidi ka late hinkhe ba. Do, do, do. Do khe. Ang bo office o siba busy kisa. Bazar o ma thangnai mui hati kwrwi kha, mungsa samosa bo kwrwi, piyaj rok bo kwrwi, thangrani. Hoi, call khaile ho. Hello. O computer typing khai tongo, busy ma si hwnkhe ba. Ta nwng le tak borok bo? O ang bo busy ma computer o hai typing khai kwdwngma tak se paiya kho. Typing se khaima tongkho. I do do. Bah, kono mote khe si yok si. Haya khe de. Dala sai tak le yok jajak. Doriya kong. Tak sari rok khe mama lagra sini ko si.